Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjawr jeq maqgaq hawr jeq, tiqjawr jeq maqmawr hawr jeq, mirtsaq khoertav pyeuflar luf nga. Cawqdeuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq laeqhmq taq ghaq maqlor. Tiqnan ni shawqshir-eu maqsiq-a. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawbaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq yawr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan sair tiqnan luf-ir saer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan sair tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byov jir khawf, Miqyaer-euq dawq-iq mae. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawbaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq yawr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan sair tiqnan luf-ir saer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan sair tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byov jir khawf, tiqnan sair tiqnan luf-ir saer-ir-eu jeq myavlar luf, nargawr yawshuif deuq myavlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav jeq-aq maqzif-a. Tiqnan sar-iq tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur-euq kaqyaq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae naeq yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byovzir khawf, Miqyaer-euq dawq zif mae. Miqyaer-euq dawq zif mae. Gawqjawq gawqdur pawv jawr-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Nymq-mr dovlar luf-eu dawqkawq, Miqyaer-euq dawqkawq heu-aq, aqdui Aqkaqyaq deuq-euq gharduq mae de. Aqkaqyaq Miqyaer-anr maqkhageuf-eu ghawqmyani jawrluf mae. Yawqha-anr gaq-awr, yawqha-anr bosav lavsav luf-eu Miqyaer ghaq-anr-aq, byaerdzae-awr, yawqha muir-eu ghaq-anr uqduq par tanqluf-eu mae. Aqdui Aqkaqyaq-euq dawqdaq aer-eu, manqpaq cur cur aqyawr bae laer aer-eu dawq heudawq maqlaeq-ar. Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqdui-anr khawteq khawpir-awr, yawqnan navluf bosav luf-awr, aqdui gharduq uqcif bif, nanrghanr bif, arnan aryamq arkhof arlav, dzaqdzaq dawrdawr yawqjeq navluf aqdui kharmawf-eu lof-aer bif-awr cu naeqlaf-euq khawf, Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni, yawqnan navluf yawqha-anr muir-eu naef Saqdaq-anr, naef Saqdaq-euq zaqkhav deuq-anr guvguv-aer lawrlawr shaershaer-aer jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqlar-awq. Yawmuiq-aer noeqganr hawsher. Yawqha-euq maeqshi taef-aer khawf nar, nawq-euq nymrjer nymrtaw smrkhoeq jawr-eu nawr siqnya ma laq? Nawr maqshar noeq ni jawr nar, nawq-euq nymr-anr smrkhoeq urlar-awr, nawq-euq myawqganq yurjir taef-a de. Teugar durni, nawr naef-anr taef-aer lawrlawr shaershaer-aer tanqpanq aqma mawrkawr taev-awr, Miqyaer bigeuf-awr uqduq tanqtanq-aer taef-aer jawr-eu, nawq-anr muiqlar duq hawr-eu, nawq-anr cawba-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Nawq-anr coeqlar-eu jeq taefmae. Tiqnan keuvle ngae, nawr shir-awr nawq-euq daef-eu saflar miqdzaq lanma-anr yapuf-ir taef-a. Naef-aq, nawq-anr ghawqshaq gaq-eu ghaq maqngeur-a. Nawr khardaef khoerkeuvni nawq-anr guqdzaq guqdawr-awr, nawr shir nar, nawq-euq saflar siqbuir lanma-anr aqyawf naeq-aer bipuf cawle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-anr gaq-awr nawq-anr kakhof-eu laer, nawq-anr nuisar biya, jawrsar biya-awr, saflar daef-ir, mqmaq maqbyav ya-ir bidaef ni bifnaeq laf-eu laer, Yeqsur nawq-anr gaq-awr nawq-euq gharduq aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan-euq mae. Teumirnae, dawqdawq-aer maqjawr ni, Yeqsur-anr ghoe-awr aqyawf-anr janlar-awq. Aqyawf nawq-euq dawqpae jawr mae. Aqyawf nawq-euq nymrjir khoertav uvlanr-awr guiqlanq bifnaeq-eu laer lofluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr urler ma. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer nymrkhanq-eu gharduq bae-euq laer mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu gar sharnoeq hawsher. Aqyawf aqdui-anr gaqdui dui-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq laer myanrnaeq laf-euq mae. Aqdui-aq, marmarni aqyawf-euq zaqdeuq ma. Khoermirnae, mirtsaqzaq deuq aqyawf-anr maqsiq nya. Aqyawfmaf Miqyaer-anr maqsiq nya mirnae, aqdui-anr khawf maqsiq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq-aq, heulof-aer mae. Aqdui Yeqsur Kali-anr jan-awr khageuf-eu naeq-aer, Miqyaer aqdui-euq Aqda pyeuflar-awr, Kalizaq deuq yawkaq aqyuif aqnyir pyeuflar-euq mae. Kalizaq armur-aq, saflar paw aqdui-euq yawfjir khawr-eu nymrkhanq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer aqdui-anr Miqyaer-euq nymrkhanq zaq bipyeuf lar-eu laer baenaeq laf-euq mae. Aqdui Kali-euq uqpyaq uqlaf pyeuf-awr, mawrdo tiqdo-euq arsaer deuq lof-aer dur-eu mae. Heu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni-euq gharduq mae. Jan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, aqkar kharyir-anr keuvni yif-eu mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-eu gharduq noeqcaev taq-euq mae. Khoerlof-aer bipyeuf lar-eu laer aqyawf laqkhaq caer-awr noeqtmq taq-euq mae. Aqyawf-euq huiqdui manrdui dui-eu ghawqshaq gaq-eu guiqlanq khoer, aqyawf gaqdui dui-eu aqyawf-euq zaqyo lafkhoer nae aqdui-anr biflaf-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Kali kamq shir-euq baqdanae aqdui yabuq ir-awr, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq khoer arnavni huiq-eu nga. Aqyawf aqdui-anr khoermyav myav-aer bifnaeq laf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 5 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, aqgaf cirni nima ma. Nawmaf-aq, uqpyaq uqlaf deuq mae. Ngaq-anr tsoftsaf-awr, ngar khawf aqyawf-anr tsoftsaf-eu tsawrhaq, arsiq ghawqmyani siqle-eu mae. Nawmaf ngaq-anr maqtsoftsaf nar, tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Ngaq-anr maqtsoftsaf-eu tsawrhaq, uqlaf bideuv caev-awr kov-ir gar dur taef-a. Khoerlof-aer ghae-eu uqlaf deuq-anr ghovbymr-awr, miqdzaq jaev bymr-anr baf anr-awr, bipuiv dzaq jir taef-a. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, aqdui tsawrhaq yawmyaq khawf, Kali lafkhoer ghawrmawr tiq mawr taef ma. Aqdui tiq ghaq tirghaq ghawrmawr khoer-euq lafkhoer tsoftsaf luf ma. Miqyaer aqyawf-euq zaq ghawqmyani-anr yawshaef khanqsaer javduq-anr sheuqghae ngae, aqyawfmaf-anr kakhof-awr, sheuqghae-eu ghaq shaq-eu yanq-eu deuq daq-eu lafkhoer, Miqyaer aqyawf-anr bibyan lar-eu-aq, tsaq duidui mae. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq gharduq mae. Jan-eu mirnae nawmaf dawqtawvluf, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq zaq pyeufluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu tsanr-euq lafkhoer Miqyaer-euq dawq maeq-eu garkawv yawhuiq smr jeq jav mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer nymrkhanq zaqdeuq ya-eu guiqlanq aq jov-aer nga. Nyiq jeq tiqjeq-aq, bartirsaq mr-eu ircuf shawr-eu Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-eu. Smr jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq-euq gharduq huiqdzaeq dzaeq-eu guiqlanq mae. Nymq-mr heu smr jeq, tiqjeq sair tiqjeq sharsawr kar-eu. Tiqjeq-aq, Miqyaer nymrkhanq zaqdeuq ya-eu guiqlanq aq jov-aer ta. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu naeq-aer jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 4 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Nawr zaqkhav maqpar ngeur mae. Nawr Miqyaer-euq zaq mae. Miqyaer-euq zaq mirnae, Miqyaer baqdanae jeqbir khawf of mae. Ngaq-euq Miqyaer-aq, aqyawf-euq yawpoeq yawlawq-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer, nawmaf khar lof-eu yawqjeq navluf, Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer, nawmaf khar lof-eu yawqjeq navluf tiqbyan tiqlof bifnaeq laf taef-a. Teumirnae aqdui-euq Aqda Miqyaer-anr mqmaq maqbyav zarzir jaceuq kar-eu. Zaqyo-euq siq baqdanae aqdui aqyawf-euq lafkhoer kakhof-eu jeq ya-euq ma. Aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr huiqdui manrdui dui-eu mirnae, aqyawf aqdui-euq banq-eu muiq-eu jeq-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Yaqsiq tsawrganr khawr-eu noeqsiq noeqdov-eu lafkhoer taef-aer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqdui-euq khoertav tiqjawr sair tiqjawr myaqlarni aqyawf janrnaeq laf luf mae. Aerkhawf, ghawqshaq gaqnya duidui-eu Miqyaer-aq, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui khoertav huiqdui dui-eu mirnae, aqdui iqbax lafkhoer shirluf khawf, aqyawf aqdui-anr Kali naeq-aer yawdaef bidaef lar-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae nawmaf kakhof-eu jeq ya-euq mae. Ngar heulof-aer guiqlanq sharluf ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiqdui myaqdui dui-eu lof-aer, aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer baqdanae, nawmaf-euq nuima lafkhoer baoq khawr-eu ghaq tiqbyan anrlar nyani maqaer, nawmaf jan-eu mirnae, Kali nawmaf-euq nuima lafkhoer jawr-iq larni maqaer, ngar guiqlanq sharluf ma. Miqyaer-euq huiqdui muiqdui dui-eu guiqlanq-anr maqaer, or nya-eu jeq-anr maqaer, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq-anr maqaer, nawr yaeqbawq saerlu-aer ghae te lor. Nawr iqbax noeqpov noeqpar lar nyani, Miqyaer-euq guiqlanq nawq-anr sheuqghae luf gar nawr maqsiq te lor. Yawshaef khanqsaer yanya ni yawbae ngae nae taev taq-euq aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu oeqlanq deuq-anr, ngaq-euq yawshaef khanqsaer arnavni huiq arnavni manr-eu laer bisiq nar, aqjeq aerkhar ya-eu, Miqyaer-euq siqdui nya duidui-eu yaqsiq tsawrganr hawr-eu, siqnya-eu nuima arnavni huiq arnavni ganr-eu nga. Miqyaer yarkhaq dar-eu deuq-anr tiq ghaq-iq maqnoeq dov coer-a. Aqyawf-euq garma-anr tiq ghaq-iq maqmawr nya-a. Sanqpaq Miqyaer-euq nuima-anr aqsurghaq siqnya ta. Tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nymrkhanq zaqdeuq ya-eu guiqlanq aqjox-aer nga laer aernar, heulof-aer mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer yajawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui Kali lof-aer durlar-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, shaqshaq-aer navnar gawrgawr-aer shir-eu maqpar jav-a. Oeq jeq tiqjeq-aq, jeqbir khawr-eu lafsawq ya-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer ya-eu mae. Heudeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq nymrkhanq zaqdeuq yaya-eu jeqbir deuq mae. Teumirnae, 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, aqdui daef-eu maqaer, shir-eu maqaer, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer daefnya ni, aqyawf aqdui-euq gharduq kamq shir-euq mae. Khoermirnae, daefluf-eu aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-eu laer, aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer mqdmr jav gar yawgor-anr Miqyaer aqduimaf-anr ciqdav naeqlaf taef-a. Khoermirnae, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer aqmyanluf yajawr taef-a. Nyiq jeq tiqjeq, aqdui Kali lof-aer durlar-eu jeq. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 2, ngar yawr gaq-eu cawqdeuq-or, nymq-mr aqdui Miqyaer-euq zaq ma. Aerkhawf, aqkar aqdui aqjox-aer yapyeuf-eu maqpan maeqnaeq laf-a siq. Aerkhawf, aqyawf dovle ngae, aqdui aqyawf lof-aer pyeuflar taef-a laer siqnya ma. Aqyawf aqjox-aer pyeuf-eu gar aqdui byacaevni yamawr taef-a. Yeqsur-anr noeqtmq luf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Yeqsur muiq-eu shawr-eu lof-aer muiqlar shawrlar luf mae. Aqdui dawqtawvluf shaqpar maqdaeqkaq-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer pyawq haw lof-aer byacaevni byaluf ma. Yawsanr Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur baqdanae aqdui yawshaef khanqsaer tiqjawr sar-ir tiqjawr byajaeq lar-awr, aqyawf lof-aer pyeuflar luf ma. Smr jeq tiqjeq, aqdui shaqshaq-aer narnar gawrgawr-aer yashir-eu maqpar jav-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 4, aqyawf aqyawfmaf-euq myavbir dawqtawvluf shirnaeq taef-a. Shir-eu jeq maqpar jav mae. Noeqshaq-eu jeq, tsawrngoer ngoer-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq maqpar jav byovjir mae laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, jeqbir khawr-eu lafsawq yaya-eu jeq mae. Maqkuv yawhuiq 9 yawnyir 41, nawmaf Kali-euq tsawrmyanr piluf-eu mirnae, aqsurghaq maqkaq, nawmaf-anr ircuf tiq khmq bidawr laf nar, aqyawf-euq guiqlanq tiqpawf-iq maqbyov-ir-a laer, ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq-eu ma. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Ngaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-euq gharduq, yawqha-euq nymr hawr-eu maernmr dmrma, aqda aqma, aqbur aqli, myawqdanq yardanq heudeuq-anr byaerdzae yaf-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, nymq-mr daefluf-eu heuzir lafkhoer, nymr, maernmr, dmrma, aqma, aqbur aqli, myawqganq, yardanq heudeuq tiq yar bymr parya khof taef-a. Khoernaeq-aer tiqkawv lof-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr khawf yadaq taef-a. Aqkar karzir lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq khawf ya taef-a. Ka-eu ghaq hawr-eu ircuf saeq-eu ghaq beugar duq maqjav-a. Nyiq ghaq luf-anr yawqha nae kharmr-euq lof-aer geurni Miqyaer lafsawq bifnaeq laf taef-a. Khoermirnae, nawmaf nuima yif-eu jeq-anr taq byaerdzae. Khoer baqdanae muiqdui dui-eu lafsawq nawmaf ya taef-a. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq nymrkhanq zaqdeuq ya-eu lafsawq, Kali naeq-aer yawshaef khanqsaer ya mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 17, aqdui-aq, aqyawf-euq zaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq jeqbir of-eu tsawrhaq ma. Miqyaer nae Kali-anr bif-eu laer laeqhmq taq-euq jeqbir khawf, aqdui ghae Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ya-eu ma. Aqdui ghae Kali naeq-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq nar, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer ya taef-a. Marmar ni ghae-eu nawmaf-euq daef-eu jeq-aq, Kali-euq gar mr-eu gharduq pyeuf-awr, aqyawf mirtsaq khoertav dovle ngae, nawmaf khawf aqyawf naeq-aer dovle-awr, aqyawf yawshaef khanqsaer anr-eu lof-aer, nawmaf khawf yawshaef khanqsaer anr taef-a. Aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaqzaq-euq gharduq mr-eu lof-aer maqngeurni, Sanqpaq Yeqsur gharduq mr-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Miqyaer dawqmaeq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, bartirsaq mr-eu ircuf shawr-eu Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-euq mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq nymrkhanq-anr gawflarni mirkhanq doeni ir-awr guiqlanq dawq maeq-awr jan-eu deuq-anr guiqlanq dawq maeq-awr ircuf shawr naeq laer Yeqsur nae aertaq yaf-euq mae. Ircuf shawr-eu jeq-aq, saflar paw taf-eu jeq, shiqshaq jir paw mrmawr laf-euq dawqtsuif nafdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqdui dawqtawvluf ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuflarni, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef-eu lafkhoer ircuf shawr-eu ma. Aqdui dawqtawvluf Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-anr taef-aer dawr-eu ma. Beqtuvluv maeqnaeq-eu gar narhaq geuf-awr janlar-eu deuq, teungae nan taef-aer 3000 ghaq ircuf shawr-awr, aqyawfmaf naeq-aer gawqler-euq mae. Pirlirpuv Miqyaer uvlanr-eu garkawv hawr-eu, Yeqsur-anr taf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq gar narhaq lar-awr, janlar-euq deuq khaqdzerzaq zaqmiqzaq deuq khawf ircuf shawr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer dawqmaeq-eu smr jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq-euq gharduq huiqdzaeq dzaeq-eu guiqlanq, aqdui Yeqsur Kali-anr jan-eu naeq-aer, aqyawf aqdui-anr tsiqshawr naeqlaf-awr, aqdui-anr aqyawf-euq aqnyir deuq laer sawr naeqlaf-euq mae. Bimuiq bishawr lar-eu ghaq hawr-eu, aqyawf nae bimuiq bishawr lar-eu deuq tiq ghaq-euq lafkhoer nae taef-aer dovlar-euq mae. Yeqsur aer-eu, aqyawf-euq dawq narhaq geuf-awr, mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni kharmr-eu tsawrhaq deuq-aq, ngaq-euq aqnyir, ngaq-euq dmrma hawr-eu ngaqma ma laer aer-eu mae. Miqyaer-euq nymrkhanq zaq yageuf-eu heu-aq, mirtsaq khoertav nae tsawrhaqzaq-euq gharduq poeqdzaeq huiqdzaeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Mqmir maqbae minav-aer nae Miqyaer nawq-anr Miqyaer nymrkhanq-euq zaq bipyeuf lar-eu laer bae-awr, nawq-euq gharduq poeqdui dui-eu maqcawv-ir nya-eu lafsawq laeqhmq taq-euq mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 4 khawr 5, mirtsaq tanqkhawr tiqjeq-iq maqbae minav-aer nae Miqyaer aqdui-anr gaqluf-eu mae. Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr tserdov naeqlaf-euq mae. Aqdui aqyawf-euq maeqshi tsawrmuiq tsawrshawr hawr-eu iqbax taqhar maqya-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqyawf aqdui-anr tserdov naeqlaf-euq mae. Aqdui aqyawf-euq maeqshi tsawrmuiq tsawrshawr hawr-eu iqbax taqhar maqya-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqyawf aqdui-anr tserdov naeqlaf-euq mae. Yeqsur Kali baqdanae aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflarni yawbae ngae nae aqyawf aqdui-anr tserpav taq-euq mae. Khoerlof-aer janrnaeq laf-euq-aq, Miqyaer nuima tsaq-euq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, khoermirnae, aqdui Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan ngaq-euq aryamq khawf heugar jir mae de. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mirbae bae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya. Muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzae nya. Deuq tiq yawr shar dawqcar uqduq tanq ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mirbae bae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya. Muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzae nya. Deuq tiq yawr shar dawqcar, Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya. Muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzae nya. Deuq tiq yawr shar dawqcar uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Deuq tiq yawr shar dawqcar uqduq tanq ma, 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 uqduq tanq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Uqduq tanqma, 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 uqduq tanqma.